Բարեւ, սիրելի քոյրեր, այսօր կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ Սումանացի կինը։ Սումանացի կինը ոչ իր անունը յիշուած է, ոչ տղուն, ոչ ալ ամուսնուն։ Մենք միայն իր գործերը, իր բարի գործերը կը տեսնենք։ Նախ կ'ուզեմ պզտիկ ակնարկ մը ձգել Եղիսէ մարգարէի մասին։ Ուրեմն Եղիսէ մարգարէն յաջող յաջորդ մը եղաւ Եղիային։ Քիչ հաւատարիմ յաջորդներ կան։ Մենք Յեսուն կը տեսնենք, որ Մովսէսի յաջորդն էր։ Դժբախտաբար Եղիսէ իրեն պէս յաջող յաջորդ մը չունեցաւ։ Մենք գիտենք Գեեզին եւ իր պատմութիւնները։ Երբ Եղիսէին կը նայինք, կը տեսնենք, որ ինքը ինչպէս բան մը սորվելու համար քայլ առ քայլ Եղիայի հետ քալեց։ Եղիա մարգարէն Աստուծոյ խօսքը մարդոց փոխանցեց եւ ինքը այդ զօրութիւնը ունեցաւ, որ մարդոց աչքերը բանայ չասուածներէն Հայր Աստուծոյ դարձնել, Իսրայէլի Աստուծոյ դարձնել։ Մարդիկ, որտեղ շատ չասուածներու եւ զոհերու ետեւ էին։ Իսկ Եղիսէ կ'օգնէր մարդոց, բոլոր պատմութիւնները եւ հրաշքները, անոնք որ իրեն եկան, անպատասխան չմնացին։ Մենք գիտենք, որ ան 50 տարի ծառայեց եւ Աւետարանի մէջ յիշուած է 18 դէպքեր, որ Եղիսէ մարդոց հետ կապ ունեցած է։ Օգնեց մարդոց։ Շատ պարկեշտ էր եւ նիւթապաշտ չէր Եղիսէ։ Գիտէ՞ք Նէեմիա ինչ հարստութիւնով եկաւ իրեն, երբ որ պիտի բժշկուէր, ինքը անկէ բան մը չուզեց։ Բայց կը տեսնենք Գեեզին, որ ագահ էր։ Իր հոգիի աչքերը բաց չէր տակաւին, որովհետեւ ուրիշ անգամ մը, երբ ինքը տեսաւ, որ մեծ խումբով զինուորներ եկեր էին յարձակելու եւ Եղիսէ խաղաղ հանգիստ նստած էր եւ կ'ուզէր վախցնել, մտահոգութիւն արթնցնել Եղիսէի, որ երթայ օգնութիւն բերէ, ուրիշ թագաւորներէն զօրք խնդրէ, բայց Եղիսէ աղօթեց, ըսաւ. «Ով Տէր, դուն իր հոգիին աչքերը բաց»։ Երբ որ Աստուած Գեեզիի հոգիի աչքերը բացաւ, տեսաւ, որ իրենց շուրջը հրեշտակներ հրեղէն ձիերով իրենց շրջապատած էր։ Ուրեմն Եղիսէ շատ պարկեշտ էր եւ խտրութիւն չէր դներ, որու պիտի օգնէ։ Նէեմ եկաւ իրեն, զօրքերու տէր մէկն էր եւ մեծ հարստութիւնով եկած էր, անոր ալ բժշկեց, այրի կինին իւղը աւելցուց եւ հոս կը տեսնենք, որ Սումանացի կնկան ալ, որ երեւելի կինն էր, հարուստ կին, անոր ալ օգնեց, իր քով խտրութիւն չկար։ Իր գործն էր օգնութիւնը մարդոց հասցնել, որու որ ինչ պէտք է։ Միշտ նիւթական չէր իր օգնութիւնները։ Եղիսէ ըսաւ Սումանացի կնկան. «Խնդրէ ինձմէ ինչ որ կ'ուզես»։ Երբեմն մարդիկ իրմէ չի խնդրած, ինքը նախաձեռնողը կ'ըլլար Եղիսէ։ Ինքը ըսաւ, որ ինչ կ'ուզես։ Եւ Եղիսէ համբերութիւնով, որպէսզի ամբողջ զօրութիւնը առնէ Եղիա մարգարէէն, եւ մարգարէ իրեն ըսաւ, որ ինչ կ'ուզես, ըսաւ, որ քու հոգիիդ կրկինը կ'ուզեմ։ Ինչքան գեղեցիկ է, դրամ, հարստութիւն, փառք, պատիւ, հոգը չէր։ Մարդոց պէտքը հասնելու համար ինքը զօրութեան պէտք ունէր։ Եւ անիկա հետեւեցաւ Եղիայի քայլ առ քայլ, դիւրին չէր, միշտ կը յիշէ մեր պատուելին, չէ՞, օդանաւ չկար, շոգեկառք չկայ, օթօ չկայ, պէտք է քալելով, շատ-շատ ձիով պէտք է երթային։ Բայց հոս իրենք ինչպէս գացին չենք գիտեր, ուրեմն երբ որ Աստուած Եղիան կը կանչէ Գաղգաղա, վերջը կ'երթան Բեթել, Բեթելէն Երիքով, Երիքովէն Յորդանան։ Եղիայի վերջին կայանն էր։ Եւ Եղիա կ'ըսէ, որ դուն հոս կեցիր, բայց Եղիսէ յօժար չէր։ Կ'ըսէ, որ դուն ուր որ ես, ես հոն պիտի ըլլամ։ Եւ որ քաղաք որ հասնէին, այնտեղի մարգարէի որդիները կ'ըսէին, որ գիտես, այսօր քու տէրդ քու գլուխէդ պիտի առնուի, ինքը կ'ըսէր. «Լուռ կեցէք», ինքն ալ գիտէր։ Բայց կ'ուզէր մինչեւ վերջին քայլը հետեւիլ։ Կ'ուզեմ, որ աս պզտիկ մանրամասնութիւն մը Եղիսէի կեանքի մասին, եւ պիտի խնդրեմ, որ օր մը Թինան մեզի Եղիայի, Եղիսէի եւ Գեեզի մասին լայն ընդարձակ աս նիւթը միասին արծարծենք։ Ուրեմն Սումանացի կինը, ինչպէս ոչ իր անունը յիշուած է, ոչ տղուն, ոչ ալ ամուսինին։ Ինչու չէ գրուած, չենք գիտեր։ Մէկ բան յիշուած է իրեն համար, որ ինքը կ'ըսէ երեւելի կին մըն էր։ Երեւելի ըսելով գեղեցիկ ըսել կ'ուզէր։ բայց մենք կը տեսնենք, որ կրնայ գեղեցիկ ըլլալ, բայց ինքը հիւրասէր, հեղինակաւոր, նախաձեռնող կին մըն էր եւ տեսնող աչքեր ունէր, ուրիշին պէտքերը տեսնելու աչքեր ունէր։ Անիկա իր տունը կը հրաւիրէ Եղիսէն, ոչ թէ միայն հաց ուտելու եւ ոչ թէ միայն մէկ անգամ, որովհետեւ գիրքը կ'ըսէ, որ Եղիսէ ամէն անգամ որ կու գար, Սումանացի կնկան տունը կ'իջնէր եւ ինքը իր հանգիստը հոն գտած էր։ Մենք ան տունը որ շատ հանգիստ չենք ըներ, կրկին անգամ երթալու չենք փափաքիր։ Շատ հոգացող էր։ Նայեցէք 9-րդ համարը ինչ կ'ըսէ, 4:9։ Այն կինը իր էրկան ըսաւ. «Ահա, գիտեմ թէ ասիկա Աստուծոյ մէկ սուրբն է ու միշտ մեր քովէն կ'անցնի, հիմա պզտիկ վերնատուն մը շինենք պատին վրայ ու հոն անոր համար անկողին, սեղան, աթոռ ու աշտանակ դնենք, որպէս երբ մեզի գայ, հոն իջնէ»։ Միայն իր օրուայ ճաշը չէ, միայն ընթրիք մը չէ։ Կ'ուզէ, որ Եղիսէ իր հանգիստը յոգնած ճամբորդութենէ վերջ իր տան մէջ գտնէ։ Խաղաղութիւնը, ուրախութիւնը եւ հանգստութիւնը իր տան մէջ գտնէ, ինքը շատ հոգացող էր եւ իր ունեցածը բաժնեկցող էր։ Ոչ թէ միայն իր հացը տուաւ, հապա իր տունն ալ բաժնեց, իր անկողինն ալ իրեն տրամադրեց։ Դիւրին չէ, ամէնքս ալ գիտենք, որ հիւր մը կու գայ, ինչքան իրար կ'անցնինք։ Եթէ այդ հիւրը մի քանի ժամուայ համար պիտի գայ, իրար կ'անցնինք, բայց երբ որ հիւր մը պիտի ընդունինք, որ տեւական է եւ հեռաձայն չի կար, որ Եղիսէ իրեն զանգէ, որ ես հիմա քեզի կու գամ կոր։ Ինքը միշտ պէտք է պատրաստ ըլլար։ Դիւրին չէ միշտ պատրաստ կենալ, օտար մարդ մըն է, բայց ինքը հարազատ կը զգայ, հոգիով իր եղբայրն անիկա, եւ առանձին պիտի չի գայ, հետ ալ Գեհեզին պիտի գայ։ Երկու երեք մարդու ճաշը, ընթրիքը, լոգնալը, ոտքերը լուալը, աս բոլորը ընելու պատրաստ էր, ասքան հոգացող կին մըն էր եւ բաժնեկցող էր։ Եւ ան հիւրերը իր տան մէջ վստահ որ շատ հանգիստ կը զգային, ինչպէս հիմա եթէ մենք տեղ մը երթանք եւ հանգիստ չըլլանք, հոն երթալ չենք ուզեր անգամն ալ։ Ինչպէս երբ մենք մեր մամային տունը կ'երթայինք, կ'ամուսնանանք եւ վերջը մեր ծնողքին տունը կ'երթանք, ինչքան հանգիստ կ'ընենք։ Օ՜վ, մամայի տունն ես, սառնարանը կը բանաս, մամայի ճաշերը կարօտցեր ես, քու անկողինիդ մէջ առաջ եթէ մնացած է, կ'երթաս, կ'երկնաս, ամէն բան քեզի համար ուրախութիւն է։ Նոյնն ալ երբ որ քու աղջիկդ կ'ամուսնացնես կամ տղադ կ'ամուսնանայ եւ քու տունդ կու գան։ Ի՞նչ չենք ըներ, սիրտը ինչ կ'ուզէ որ սառնարանը բան մը պահած ենք իրեն համար, հետաքրքիր ինչ բան իրեն կ'ուրախացնէ, ինչեր չենք ըներ։ Այս կինը, որ զաւակ չունէր, ընտանիք չունէր, ինք եւ ամուսինը կ'ապրէին, բայց այդ մեծ սէրը ունէր հիւրը ընդունելու եւ անիկա գոհացնելու համար։ Ինչ մեծ սիրտ ունի աս կնիկը։ Եւ իր ամուսինէն կը խնդրէ, որ տուն մը շինենք։ Գիտէք ինչ լաւ բան է, տէր եւ տիկին համաձայն ըլլալ։ Դուն ամուսինիդ անգամ վստահ ըլլաս, որ իրմէ բան մը պիտի խնդրես, եւ ինքը քեզի պիտի ընդառաջէ։ Կը տեսնենք, որ ինչքան ամուսինը իրեն կը սիրէ, իր վրայ վստահութիւն ունի, որ ամուսինը, հիմա մենք բոլորս ամուսնացեր ենք, մեր ամուսինները պիտի ուզեն, որ մեր տունին վրան սենեակ մը շինենք եւ երկու օտար գայ քու տունիդ մէջը, քու կնկանդ ներկայութեան ապրի իրեն հետը, եւ դուն ամբողջ օր տունը չես։ Կը կարծեմ, որ ընդհանրապէս էրիկ մարդիկ յօժար պիտի չըլլային, բայց այս մարդը յօժար էր, որ իր կնկան փափաքը կատարէ, անգամ վստահութիւն ունէր։ Առակաց 31:11 ինչ կ'ըսէ, անոր էրկանը սիրտը անոր վրայ ինչ էր, վստահ էր, ասքան վստահ էր։ Եւ աս կինը շատ գոհունակ սիրտ մը ունէր։ Տեղ մը չենք տեսներ, որ կը դժգոհի, կը գանգատի, զաւակ չունի, բան մը չենք լսեր ատոր մասին։ Ինքը կեանքէն գոհ էր, Աստուծոյ տուածէն գոհ էր, գիտէ որ անիկա Աստուծմէ եկած պտուղ մըն է, կու տայ կամ չի տար, Տէրոջ կամքն է։ Ինքը իր կեանքին հետ յօժար, գոհ եւ ասպէս կ'ապրէր։ Եւ մինչեւ Եղիսէ, երբ որ այս բոլոր բարիքները կը վայելէ աս տիկինէն, կը մտածէ փոխադարձ բան մը ընել, որ հետ կը խորհրդակցի, Գեհեզի հետ։ Եւ երբ որ կինը կը կանչեն եւ կ'ըսէ, որ ինչ կ'ուզես որ քեզի համար ընենք, նախ մարդը զաւակի մասին չի մտածեր, Եղիսէ, թէ թագաւորներէն, զօրապետներէն բան մը կ'ուզես, հարց մը ունիս, խնդիր մը ունիս, որ չէ լուծուած, այսինքն, քեզմէ բարձր եղող մարդոց հետ ընէ, կինը կ'ըսէ, որ ես շատ գոհ եմ, ես իմ ժողովուրդիս մէջ ընեմ։ Իր կեանքէն գոհ կին մըն էր։ Առիթ էր, որ ինքը բան մը ուզէր։ Որեւէ բան մը։ Հիմա մենք հոս տիկիններ ենք, եթէ Եղիսէն մեզի հարցնէ ամէն մէկուս, որ ինչ կ'ուզէք, ինչ խնդրանք ունիք, ինչ կ'ըսենք, ամէն բան ունինք, տուն ունինք, նստելիք, հագուելիք ունինք, ուտելիք ալ ունինք, բայց ինչ կը խորհիք որ կ'ուզենք, վստահ որ լիստ մը կը շինենք իրեն։ Մէկ բան, երկու բան չենք ուզեր։ Լիստ մը պատրաստեր ենք։ Ասի հիւանդ է, ասի գործ չունի, աղջիկս պիտի ամուսնանայ, տղաս դպրոցի մէջ հարց ունի։ Լիստերը միշտ պատրաստ է մեր։ Հազար լաւ բան կ'ունենանք եւ տակաւին մէկ բան եթէ չունինք, անիկա առնելու փափաքին մէջ ընենք։ Բայց հոս կը տեսնենք, որ աս կին իր կեանքէն գոհ է։ Եղիսէ իրմէ կը խնդրէ, որ ինչ կ'ուզես քեզի համար ընեմ, ինքը կ'ըսէ, որ բան մը չըներ, ով կը միջամտէ, Գեհեզի կը միջամտէ եւ կ'ըսէ, որ ինքը զաւակ չունի։ Եւ երբ որ Սումանացի կինը կը կանչէ եւ իրեն կ'ըսէ, որ դուն գալ տարի այս ատեն զաւակ մը պիտի ունենաս, ինքը կ'ըսէ, որ վրաս կը խնդաս, մի խաբեր ինծի, ինծի մի խաբեր հաճիս։ Ուրեմն Եղիսէ իր խօսքը մէկ անգամ ըսաւ։ Չըսաւ, որ ոչ, ես մարգարէ եմ, ըսածս կ'ըլլայ։ Անի մէկ անգամ ըսաւ, անա մէկ անգամ ըսաւ, եւ լուռ, եւ յաջորդ տարի Աստուած Սումանացի կնկան զաւակը պարգեւեց։ Եթէ Սումանացի կինը նախաձեռնողը չըլլար, իր տունը չի բանար, հիւրասէր չըլլար, դուք կը կարծէք, որ աս պարգեւը ինքը պիտի առնէր։ Ասիկա իրեն վարձատրութիւն եղաւ, որ ինքը իր խոնարհութիւնովը, հեզութիւնով, հիւրասիրութիւնովը զաւակ մը ունեցաւ եւ ինքը աս հրաշքը վայելեց։ Եւ աս երեխան օրէ օր կը մեծնար։ Մինչեւ օր մը ան տարիք եղաւ, որ իր հօրը հետ գործի գնաց։ Հայրը հող ունէր, դաշտ գնաց եւ ինքը իր հօրը հետ գնաց։ Եւ աս երեխան հոն անհանգիստ եղաւ։ Հայրը ինչ ըրաւ, անմիջապէս կ'ըսէ, իր գործաւորներէն մէկը կանչեց եւ ըսաւ, որ իր ծառաներէն մէկուն աս երեխան մամային տար։ Դժուար էր, չէ՞, կնկան համար, տեսնէ, որ իր երեխան հիւանդ է եւ ծառան տուն կը բերէ։ Ես պապան չի բարեհաճիր, սպասուած զաւակ մը, տարիներով զաւակ չունի, զաւակ մը ունեցեր է, մտահոգ չէ։ Ճամբան ինչի պէտք ունի աս պզտիկը, բժշկի պէտք ունի, ո՞ւր կը ղրկեմ կոր եւ որու հետ կը ղրկեմ կոր։ Ասի կնկան համար պէտք է դժուար ըլլայ։ Ինքը ասքան գիտակից, ասքան փափկանկատ, նուրբ զգացումներ ունեցող կին մը, եւ հոս այո, ամուսինը իր վրայ կը վստահի, բայց հոս կը տեսնէ, որ անտարբեր է։ Ինքը պէտք է հոն ըլլար։ Եւ կ'ըսէ, որ զաւակը իր ծունկին վրայ նստեցուց եւ վերջը երեխան մահացաւ։ Շատ դժուար է։ Ամէնքս մայր ենք։ Եթէ կէս ժամ ուշանայ, իր պզտիկ անհանգստութիւն մը ունենան, ինչ վիճակներէ կ'անցնինք, իր սպասուած զաւակը տարիներ վերջ, խոստացուած զաւակը իր ծունկերուն վրայ մահացաւ։ Բայց շատ քաջ, շատ խիզախ, չի տրտնջացող, չի բորբոքող, ո՞ր բառը կրնանք գործածել աս կնկան համար։ Ինչ զօրութիւն ունեցաւ, որ այդ մահացած երեխան գրկեց, քանի տարեկան էր չենք գիտեր ճիշդ, բայց երբ որ պապային գործի կ'երթայ, այսինքն այդ շատ շատ երեխայ պիտի չըլլայ, գրկեց, եւ ինչ աստիճան կար այն ատեն, հիմակուայ պէս քարի աստիճաններ չկային, տախտակ էր, ինչ էր չենք գիտեր, այդ երեխան գրկեց եւ հանեց, Եղիսէի մահճակալին վրայ պառկեցուց։ Ինքը խոստումը հոն առաւ։ Այդ սենեակին մէջ խոստում առաւ, անոր համար իր զաւակը բերաւ եւ Եղիսէի մահճակալին մէջ պառկեցուց, առանց լալու, առանց բողոքելու, առանց ձայն բարձրացնելու, շուտ եւ շիտակ որոշող առնող կին մըն էր։ Այս անգամ ամուսինը նոր նոր ղրկեց։ Ամուսինը կանչեց եւ իրմէ խնդրեց, որ էշ մը պատրաստէ։ Կը տեսնենք, որ ամուսինը կ'ըսէ, որ ո՞ւր պիտի երթաս, կ'ըսէ, որ Աստուծոյ մարդուն քով։ Անունը չի տար։ Աստուծոյ մարդուն քով։ Մեզի համար սուրբերը ի՞նչ են։ Անուն են, հովիւ են, պատուելի են, թէ Աստուծոյ մարդն են։ Մենք մարդիկ ինչպէ՞ս կը տեսնենք։ Ուրեմն, ամուսինը կ'ըսէ, որ ո՞ւր կ'երթաս, Զատիկ չէ, ամսեգլուխ չէ, զոհի ատեն չէ, Կինը պատասխան չի տար։ Ոչ մէկ բան, ոչ էլ ամուսինին կ'ըսէ, որ տղադ մեռաւ։ Ոչ ալ կը քանքարի, որ դուն ինչպէս ձգեցիր, որ տղան հիւանդ է, ղրկես հետը, բժիշկ մը չղրկեցիր, կամ ջանք չըրիր, որ հիւանդ տղան բժիշկի տանիք միասին։ Աս ոչ մէկ գանգատի ժամանակ չկար, չի կորսնցներ այդ վայրկեանները, որովհետեւ շատ սուղ էին իրեն համար։ Եւ հոս կը տեսնէք, որ ամուսինը կրկին անգամ իր վրայ ինչքան վստահութիւն ունի, քիչ մը անտարբեր է, բայց իր կինը շատ կ'ըսէ, շատ կը վստահի, էշը պատրաստեց եւ ղրկեց։ Երկու էրիկ մարդու քով կինը ո՞ւր կ'երթայ։ Ո՞ւր կ'երթայ։ Առաջ իր տունի մէջ տեղ պատրաստեց, հիմա մարդուն քով կ'երթայ։ Ասի կարծի, որ մեր ամուսիններուն համար հասկնալը շատ դժուար բան մըն է, բայց աս մարդուն սրտին մէջ ալ ինչքան սէր եւ կնկան հանդէպ յարգանք ունի, այնքան իր մէջ ալ հաւատքի կապ մը կայ, տէր եւ տիկին, հաւատքի կապ մը կը տեսնենք։ Ուրեմն, երբ որ ճամբայ ելաւ եւ ինքը գնաց, ո՞ւր գնաց։ Մենք մեր դժուարութեան ատեն ո՞ւր կ'երթանք։ Երբ որ նեղութիւն ունիս, ո՞ւր կ'երթանք։ Մեր ուժը ո՞վ է։ Առաջ ես իմ միջոցովս ամէն բան կ'ընեմ։ Անմիջապէս ծինաքրոջ կը զանգեմ, աղօթքի խումբերուս կը զանգեմ, գաղտնապահ բարեկամ ունիմ, անոր կը վստահիմ, անոր հետ կը խօսիմ, թէ Աստուծոյ կ'երթամ։ Աս կինը ինչպէսի շուտ եւ շիտակ որոշում առաւ եւ Աստուծոյ մարդուն քով գնաց։ Ուրեմն երբ որ գնաց, մօտեցաւ, Եղիսէ զգաց եւ ըսաւ, որ Գեհեզիին, սումանացի կինը կու գայ որ, եւ անոր սիրտը տխուր է, տրտում է։ Անմիջապէս Գեհեզի վազեց, ըսաւ, որ լաւ ես, էրիկդ ողջ է, տղադ ողջ է։ Ի՞նչ ըսաւ։ Չպատմեց, ժամանակ պիտի չկորսնցնէ, ըսաւ, ողջ ենք, լաւ ենք։ Իր ճիշդ խօսքը ճիշդ անձուն պիտի հասցնէր։ Խօսքը շիտակ մարդու պիտի հասցնէր։ Քիչ մը ասոր, քիչ մը անոր պատմութիւնները պիտի չպատմէր։ Ուրեմն, երբ որ Եղիսէի մօտեցաւ եւ մինչեւ գետին երկրպագեց, անոր ոտքերուն փաթթուեցաւ, Գեհեզի ուզեց իրեն վերցնել, Եղիսէ ըսաւ, որ ձգէ, անոր սիրտը տխուր է։ Երբ որ անոր սիրտը տխուր է եւ կտրուած է, Եղիսէ պէտք է օգնէր իրեն։ Եւ կինը հոս նոր իր սիրտը բացաւ, ըսաւ, որ ես քեզմէ զաւակ կ'ուզեցի՞։ Ես քեզմէ զաւակ խնդրեցի՞, դու ինծի հարցուցիր բան մը կ'ուզես, ես քեզի ըսի՞ աս բանի պէտք ունիմ։ Ասիկա դուն տուիր։ Եւ հիմա իմ տղաս աս վիճակին մէջն է։ Եւ ես կ'ուզեմ, որ դուն գաս եւ տղաս բժշկես։ Եղիսէ Գեհեզի կ'ըսէ, որ գաւազանս առ, գնա եւ տղուն մարմինին վրայ դիր։ Հազիւ Գեհեզի ասի կը լսէ, անմիջապէս գործի անցնիլ կ'ուզէ, կինը կ'ըսէ, որ կեցիր։ Առանց քեզի առնելու աստեղէն չեմ երթար, չեմ կրնար երթալ քեզի։ Ուրեմն Եղիսէ կ'ելլէ եւ կ'ըսէ, կնկան ետեւէն գնաց։ Ամէն աշխարհ որ Եղիսէ ետեւէն կ'երթար, այս անգամ Եղիսէ սումանացին կնկան ետեւէն գնաց։ Եւ գնաց, ճամբան ինչ որ Գեհեզի լսեց, անիկա ընել կ'ուզեց։ Կ'ուզէր Եղիսէի փառքը գողնալ։ Ինքը բան մ'ընել, ինքը երեւնալ։ Ինչքան գէշ է, որ դուն չգիտնաս, որ ինչ ես, քու ուժդ ինչ է, քու չափդ ուր է, քու սահմանդ ուր է, ասիկա չգիտնալ շատ գէշ բան է։ Եւ բան մը ուրիշինը առնելով քեզի չի կրնար ըլլալ անիկա։ Ուրիշին փառքովը դուն չես կրնար փառաւորուիլ, ոչ ալ քու գործովդ Տէրը կը փառաւորուի։ Ուրեմն վազեց գնաց եւ գաւազանը դրաւ եւ ոչ մէկ շարժում, ոչ մէկ շարժում։ Վազելով եկաւ եւ լուր տուաւ, ըսաւ, որ տղային ոչ ձայն կայ, ոչ ալ շարժում կայ։ Մենք ի՞նչ տեսանք հոս, սումանացի կնկան մէջ։ Տէր Յիսուս մեզ ի՞նչ ըսաւ։ Ինծի եկէք, բոլոր յոգնած եւ բեռնաւոր, եւ ես ձեզի պիտի հանգչեցնեմ։ Հանգչելու համար ինքը ո՞ւր գնաց։ Շիտակ տեղը գնաց։ Անոր համար Եղիսէ եկաւ եւ սենեակ բարձրացաւ եւ առանձին ներս մտաւ։ Ինք առանձին։ Կ'ըսէ իրեն երեսին վրայ, որ երեխան որ պառկեր էր, երեսին վրայ պառկեցաւ, կ'ըսէ բերանը բերանին, աչքերը աչքին, ձեռքերը ձեռքերուն վրայ դրաւ եւ ինչ աղօթեց չենք գիտեր, եւ ոտքի ելաւ, սենեակի մէջ կ'ըսէ դարձաւ, գնաք տուն երթալ պատմութիւնը կարդալ, շատ հոյակապ է։ Եւ երկրորդ անգամ, երբ որ նոյն բանը ըրաւ, եկաւ ետ տղուն վրայ երկնցաւ, կ'ըսէ որ տղան եօթը անգամ փրփտաց։ Եւ այն ատեն Գեեզի կանչեց եւ ըսաւ որ գնա տղային մայրը կանչէ։ Նա ասքան մտերիմ են, իր տան մէջ կը մտնէ, կ'ուտէ, կը խմէ եւ կը պառկի եւ աս կնկան ամէն յարգանքը կը վայելէ, բայց տակաւին պատուէր մը կը ձգէ իր եւ կնկան մէջ։ Միշտ Գեեզի մէջ նոթ կը ձգէ։ Չենք գիտեր, կնիկը կը պատուէ, ուղղակի ինքը չխօսիր, թէ կ'ուզէ Գեեզին իրմէ բան մը սորվիլ։ Հոս երկու բան կրնանք մտածել։ Մէյ մը կը ձգէ որ պատուէր մը, սահման մը իր եւ կնկան մէջ, մէյ մը կ'ուզէ որ Գեեզին իրմէ ամէն բան սորվի, տեսնէ իրմէ ինչպէս կրնայ ինքը Աստուծոյ զաւակ ըլլալ։ Եւ կնկան խոնարհութիւնը, հեծութիւնը, քաղցրութիւնը ձգեց որ ինքը իր զաւակը երկրորդ անգամ ետ շահի։ Եւ երբ որ Եղիսէ կ'ըսէ՝ «Տղադ առ», ատ իբր մամա մէկ վայրկեան մտածենք որ յուսահատ, կեանքը կորսնցուցած մէկ հատիկ զաւակդ ետ քեզի կը դառնայ։ Ողջ, առողջ, ոտքի, շարժուձեւերը, ամէն ինչը նորմալ եւ ետ քեզի կը դառնայ։ Հոս կը տեսնենք որ Սումանացի կինը իր հաւատքի ամենէ խորունկ, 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 խորունկ տեղն էր։ Հաւատքով շարժեցաւ, գնաց, յոյսով գնաց, անոր համար երգեցինք քիչ մը առաջ, ահա մենք եկեր ենք, հաւատում եմ կ'առնեմ։ Ինքը հաւատաց եւ անոր համար առաւ։ Հաւատաց եւ առաւ։ Մենք այսօր մեր նեղութիւններուն մէջը կը հաւատա՞նք ասոր։ Եւ իր հաւատքի մէջ հաստատ մնալը, հաւատաց, զաւակը առաւ, զաւակը մեռաւ, ինքը իր սահման հոն չվերջացաւ, իր յոյսը, հաւատքը հոն չվերջացաւ, չյուսահատեցաւ։ Իմ ալ վերջս ասի էր, ես ասքան տարի վայելեցի, մարդուն խոստումը պարապի ելաւ, կնար ինքը շատ, շատ, մենք օրինակ կ'ընենք անիկա, մենք մեր մէջը շատ բանի կը բորբոքենք, կը փորենք, մենք մեզի ալ կը յուսահատեցնենք, բայց աս կինը յոյսով լեցուն, հաւատքով լեցուն կին մըն է, օրինակ առնենք եւ ամէն անգամ դժուարութեան հանդիպինք։ Չեմ ըսեր պզտիկ նեղութիւններ, մահ եւ կեանք, մահուան շուքի ձորէն անցաւ, բայց չարին չվախցաւ։ Աստուծոյ ներկայութիւնը իր սրտին մէջն էր։ Եղիսէի մարգարէ ըլլալը, Աստուծոյ զաւակը իսկական ըլլալու հաւատաց եւ գնաց եւ անպատասխան չի մնաց։ Ամէն անգամ, երբ որ շատ մեծ նեղութիւններ ունենանք, ինչպէս քիչ մը առաջ ըսի, այո, լաւ է որ իրար համար կ'աղօթենք, ուժ ենք։ Կ'ըսէ որ իրարու հետ հաւաքուիլը մի թողուք։ Եւ մենք ամէն անգամ կ'ըսենք որ Յիսուսը ուր որ երկու երեք հոգի հաւաքուի, ես հոն ներկայ եմ իր փառքովը։ Հիմա նայեցէք հոս ինչքան Յիսուսի փառքը կայ։ Ամէն մէկ երեք հոգիի համար Յիսուսի փառքը լեցուն է։ Հիմա հոս ինչքան փառքով լեցուն է։ Եւ աս փառքը մենք կը վայելենք, ուրեմն ամէն անգամ որ նեղութիւն ունենաս, դուն քեզի հարցուր որ որու երթամ։ Ուրեմն առաջին տեղը Աստուած դնենք, յոյսով աղօթենք, հաւատքով աղօթենք, անպայման պիտ առնեմ ըսելու համար աղօթենք։ Ամէն։ Ամէն, ամէն։ Ամէն։